Jadi masih banyak yang nggak tahu cara download sound effect itu di mana. Masih ada yang komen, "Bang, minta linknya bang. Bang, masa download sound effect-nya harus save video dulu?" Masih bingung, nggak tahu caranya gimana, di mana downloadnya. Gue kasih tahu cuy. Jadi kalian itu cukup aja ke Google ya. Kita ke Google dulu. Nah, kalian searching aja namanya My Instant cuy. Bakal muncul kayak gini, kalian klik aja tuh yang paling atas. Nah, jadi selama ini tuh gue downloadnya di sini cuy. Kalian sebelum download, kalian tuh bisa review dulu ya. Kalian bisa dengerin dulu. Nah, gimana cara downloadnya bang? Kalian klik aja tuh namanya ya. Nah, bakal muncul kayak gini, kalian scroll aja ke bawah tuh. Ada tulisannya download MP3, kalian klik aja. Nah, tinggal download dah. Simple kan? Oke, clear ya? Nggak ada yang ditanyain lagi ya? Kalau ada yang ditanyain, kalian komen aja di bawah. Oke? Semoga bermanfaat. Dan bye-bye.